Selamat datang di channel kami, channel Omang CS85. Kami di sini akan makan-makan hasil mancing yang akan di mancing-mancing di sini ya. Di sungai, di mata air. Mancing mania, mantap. Mantap. Kan ikan di wadah nih. Tuh lumayan ya, lumayan lah. Ini hasilnya nanti akan dibakar langsung di lokasi di sini ya. Ini tajam sekali nih, ada. Bahaya. Banyak karena habis hujan kemarin ya. Banyak habis hujan dagingnya banyak ikannya. Tadi menurutkan ya. Sudah lihat. Habis. Keren, bagus keting. Nyangkul guys ke sini. Besarin nih guys, lihat. Woi. Yes, ini dapat guys. Dapat guys. Makannya. Oke, dapat. Guys, saya menang ikan bayar ya. Guys, ini lumayan ya buat makan.
guys, mantap. Yuk menang lauk payar. Kalau di daerah kamu ini apa namanya? Sebutkin di kolom komentar. Nah, kali kan ya. Orang mantap. Oke teman-teman, kita sekarang tinggal pembuatan masak-masaknya ya. Ingin kompor buatan hawu gak ada rumah. Sip, next time lanjut. Oke guys, kita akan membersihkan ikannya dulu ya guys. Masak. Susah juga. Tapi ini kalau dimakan goreng. Telurnya ya lumayan lah, kecil ya. Ini lumayan kalau dimakan ya. Bumbunya dulu ya, bumbu racik. Tutupnya aja biar gak keasinan. Ini apinya sudah nyala ya, tinggal bumbunya, tinggal itunya. Ikannya buat goreng-goreng, oke? Yuk. Oke. Mana terasnya mana? Beli. Tak kan anu meuli. Ayo panatap. Mari. Makasih Mang. Makasih ya Mang. Ini dikasih oleh warga Karang Bandungnya. Warga Karang mata airnya di sini dikasih guys. Habis cium. Cuma dikelitan itu nanti di carabutan. Copongan. Awas itu saya nih. Apa nos? Mantap guys. Langsung minyak kabeh. Tapi kan ada minyak itu nanti ada saya Kajin. itu lah oke dari sebelah.
hampir matang ya, hampir matang. Ini lauknya hampir matang. Nanti akan kita hidangkan buat kita makan-makan bareng sama teman-teman. Ya guys, sekarang kita tinggal plating makanannya ya. Ya, Siap guys, ini makanan sudah Ini jadi. makanannya ini ikan mantap. asinnya ya. Ini adalah hasil mancing Mirong. Mancing ya. Ini keting. Sip. Tuh sambal apa ya namanya? Ini mirip sega kuning ya. Mantap. Mantap guys. Ini guys. Ini ada lalapnya juga nih. Oke teman-teman, kita tinggal makan guys. Ini hasil mancing kami ya. Ini tadi Di sini. hasil mancing. Ya tadi lupa bawa jari jadinya segini. Ini Dan sebelum makan kita berdoa dulu. Doa mulai. lanjut saja, let's go makan-makan. Rem. Ini nasinya buat sahur ya. Sahur. Iya. Tahu ini. Udah koneng. Pak, klik, komen, dan subscribe.